Halo teman-teman traveler, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Pasti tentunya selalu baik ya. Sebelumnya jangan bosan ya nonton videoku. Nah, di video kali ini aku atau merekod perjalanan aku tujuan ke stasiun Jatinegara di dalam kereta api. Berikut suasana malam di kereta api. Happy watching! Ternyata seru juga ya naik kereta api malam-malam. Bisa melihat pemandangan situasi kota pada malam hari. Entah kenapa pergi-pergian keluar kota itu lebih nyaman pakai kereta api sih menurutku. Mulai dari bersih, ada AC-nya, nyaman, meskipun itu kelas ekonomi. Kalau menurut kalian gimana? Siapkan diri, periksa dan titik balik barang bawaan Anda. Jangan sampai barang Anda tertinggal atau tertukar dengan penumpang lainnya. Sekali lagi diinformasikan bahwa kereta api Serayu Malam akan segera tiba di stasiun Cimahi. Bagi Anda yang hendak turun di stasiun Cimahi, kami himbau untuk mempersiapkan diri, periksa dan titik balik barang bawaan Anda. Jangan sampai barang Anda tertinggal ataupun tertukar dengan penumpang lainnya. Terima kasih telah menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Selamat malam. Mantan Anda, tetaplah berada di tempat duduk sampai kereta berhenti dengan sempurna. Terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Dear passengers, in a moment, Serayu train will arrive at Purwakarta station. For those of you who will end your trip at Purwakarta station, please prepare yourself. Check your luggage and belongings. Make sure that nothing is left behind. For your safety, it is forbidden to open the train door before the train completely stops. Thank you for choosing train services from Indonesian Railways Company. See you on your next trip. Jadi, jika teman-teman naik kereta api dari stasiun Kiara Condong menuju stasiun Jatinegara itu, teman-teman akan melewati beberapa stasiun, diantaranya stasiun Cimahi, stasiun Purwakarta, dan sampailah di stasiun Jatinegara. Bagi Anda yang akan mengakhiri perjalanan di stasiun Jatinegara, kami persilahkan untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Jangan sampai ada yang tertinggal atau tertukar. Untuk keselamatan Anda, tetaplah berada di tempat duduk sampai kereta berhenti dengan sempurna. Terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Dear passengers, in a moment, Serayu train will arrive at Jatinegara station. For those of you who will end your trip at Jatinegara station, please prepare yourself. Check your luggage and belongings. Make sure that nothing is left behind. For your safety, it is forbidden to open the train door before the train completely stops. Thank you for choosing train services from Indonesian Railways Company. See you on your next trip.
stasiun Jatinegara. See you di next video. Dadah.